Hello, sopite ho, tuni nikho hi Sir Ronald Lalpu Hangsing toh ina kihou diu, ama Kung Fu Master, lasa jong, actor jong, artist jong ahin na, houlimna tamtah ina ngai diu ahi. Oh, talent jat jat nei ahi. Alou thei lou ahi Kuki. I kikhai khom nau jong ahin, i pom jong i pom diu ahin. Chi i pom lou ahile khonung le hung boi thei ding ahin. Jong, i galdouna pau a hi, i pankhom theina um sun, i thiu jong le Kuki min a i thiu, min i tha jong le Kuki min a i tha thotho ahin. Ajo pau khat pa jong chu, Phai khosung hung boi tila Zo kahi kiti bang a jong chu, amahon Zo ahet kha lou chu. Paite kahi ti jong le amahon Paite ahet kha lou. Kuki bou a i tha thotho ahin. Sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho a ihin houpi diu hile i gamsung uva, i namsung uva dinga mi mantam mama Ronald Lalpu Hangsing. Ama hi talented mama khat jong ahin, Facebook hung um tila chun, kana kichep tila chun Facebook a follow kana bol in, ama hi Kung Fu martial art abolna ho vel jong like kana bol jin, kana ngaisang mama jengin, ahinla tuhin loi le gol bangin kakivop thei tauvin na. Ipi jongle ama hi talented mama ahin, achung chona, ama hi i sopi ho Pute Hangsing te ahin, Zogam pau a pau ho ahin, ahinla ama hin ipi ipi talent nei em ti pa kahin phondoh ding ahin, Kung Fu jong them, lasa jong them, Zote la dinga la hasa lou jong hi maithei kahet khel lou le, film jong li le nga abol in, album jong tamtah ana bol in, le social worker khat jong ahin, ipi le sir pa nang toh kimu tei u toh hi, na masapen Pathen kathangvah e o. Pao me. Tuhin, amasapen in, gamtin isei masang uvin ama hoiya um ham, iti kum a peng ham, family member ijat ham, ji le cha nei hitam ti pa na phongdoh u te, tun ama kon ngailhah u ta. Amasan, hiche Sangboi YouTube channel a kihoulim thei dinga damna eipe Pa Pathen min thangvah in um masa in lang, phabei chibai kabol te. Jong lock na koi lou ding ya. Chula L bol jang. Oh, oh, oh. Tuhin Sir Ronald Lalpu a panin ama introduction tiu te. Sopi ijat anei ham, ji le cha nei hitam, ahilou tua hoiya um ham ti pa chu ma phat ga peu to. Henge sir, na phat kila o. Khat vei, chibai kakibol masa u te. Kei hi, unau hi mi get kahiuvin, numei li, pasal li kahiuvin. Aboncha kei a, aneo pen pan jong chu ji anei tan na. Tua hi, kei hi pasal la alen pen kahin. Oh. Tua hi numei hon jong ji nei gam ta, pasal hon jong ji nei gam ta. Tu le tua hi keiho family, kachate ho thum le kaji toh kei toh mi family mi nga kahiuvin, tu le tuin Tongdam kho, Thingkangpai khosa kaum uve. Kipa umin, ija tauvin na, tua chu Tongdam hi khet khel lou le, tulai tah Kuki actress minthang pen Ruth Tungdim te kho hi, wow. Henge hi ipi la ban cha lou hitin na ho. Kipa mama jengin. Nangma hina chomcha nen sei thei ding ham, amasapen a na. Kei hi, kaneo a kipat a hi, mi lungkhoh, mi lungpheng kahin na. Mi lungkhoh tah, kati lou pa chu tilou. Hijeng kei ngap, keima ngaidan a chu, Rhino kiti khu, sepai hon na, symbol a man tobang banga nunglam kinga lou, kajotna lang papa chu kajot jeng ahin. Shabash. Chutobanga chu, school kana kai lai jong chu, ka Hindi teacher pa khun, ama chanu bouseh Hindi a pass, a pass a jeng. Eimi ho seh sa bon ka half yearly jong le, final jong le, koimacha pass ngai lou. Chu chu nikhat ni chu, kalunghang mong mong a, half yearly sopi ahung hi phat a chu, Lamka chu kana chan a ka teacher pa jong kana voh jeng ahi. Ipi dinga keiho ka fail jeng uva, nangma chanu bouseh seh pass jeng a. Nang ipi nabol them. Tuni hi half yearly tan, ka top jong le ka top, ka ngah jong le ka ngah ding ahin, nang hi tuni natho in, nangap cha le pang in tia, Lamka la hi kana chan a, ka voh jeng ahi. Teacher pa chu? Ka teacher pa. Oh my God. Ti jeng a, kei mi lungkhoh tah, mi lungpheng tah kahin na. Ti chu ka mihina pa hi, chomcha kasei. Okay, sir, kahet khel lou le, Zo la tamtah nana san na. Pute Zo ho la, Nguijin jen nana oi lhan. Zo la hi ijat mong mong nasa tam. Ahile ipi dinga, iti sei ding ham, Thadou Kuki la nana sa ji lou ham. Chule Zo la ijat nasa tam, ipi ti le Thadou Kuki la nasa lou ham, ibang a la sa thei ma na. Zo la mong mong hi 36 kasadoh tan na. Oh. Cassette mong mong, CD ahung um masanga a reel a um pa chu na. Cassette, outdoor cassette a reel a che pa chu. Che lai phat a chu cassette vol 4 van kana bol ahin. Thadou Kuki album kabol kha lou, la kasah kha lou na bang chu. Kaneo a kipat a hi Zo khola kana chen ahin, kapun jong Zo pau ana tho ahitan na, kapan jong Zo pau ana tho jeh a chu, ichenna, i-umna mun in ajil jeh a chu, Zo pau, Zo la ana kisem kha ahin. Tua hi Lamka kahung um ta hi, ken jong, Kam hina pa chu kan het doh tan na. Kan het doh ta. Hijeh chu mailam hon a chu asa kit dinga ko mai le vang chu Thadou Kuki song kiti ho kan bol pan de ta. Wow, wow, kipah behseh jeng in ha, ka het khel lou le, Zo la na sah ho khu na. Ka ga by heart di pon. Na la sah la a hit pen ipi la khu ham? Chule iti kum a na sem ham? Chule chomcha khat awards khat le ga sa ti mo. Ka la sah sa, ka la sah la la a hit pen ti le, kei a chu a rock lang hi pon na. A khon lang la ngui hiu heu hin. Kei jong adang ho ka sei sen nai lou na. Min la hi amo ji le, alung amo gel a tin hi, athu ti kisem hen lang kisa le. Hoi inte, ti alung gel pau sa mo pho pho jeng hin, amo ji ji jeng hin na. Ken hi ka tas tunga practical a ka to hin. Na ka sa mama na. Ka lungchang a po jou lou. Ti hi chomcha explain hin bol te leng na. Ka ji hin ama hi, ama toh hi kum 3 le kei kana kichen hon a. Angai jong ka ngai na. Angai a ka ngai jeng hin. Chuphat a nao jong vop thei lou, nao jong pai thei lou, chijeh chu ama hi kisong le la na. Kei kom lai se hi nang son le lha na nei lou di hin, chi sang hi kei kinung che tang in nang hi, ji dang ana nei tan na. Ei, te pa chu ka sin tang a khoi kha to kha jeng na ka sa jeng ka lhi pot jeng na. Ka thin lai sut kha. Ka thin lai a sut kha chu. Te pa chu ka um thei lou. Ahi poi. Na nei hi jong le ken kho ka poi. Nang hi, nang toh hi ka kikhen lou di hi. Ka ti pha jong ma nom ta lou, kisong le nop sa ta lou na. Nung che kit a, anu pa koma jong ka ga thum kit. Te anu pa nu a in a chu ei geh sa tho na. Jan ni tabang ama ho in a kum vang chu ama hi room chom a a lup so, kei room chom a ka lup ta na. Jan tang message ka thot jeng, insung khat a kilum khom ma, nong kinung le tei tei di hin, ka ti pha a, ahi poi. Na jong sa hin lang, ji dang na kinei tai ti pa chu. Na jinu chun. Ei ti jeh chu. Hithei mong mong le pha a hung um ta chu, kei jong ka nung che na. Te jan a hi, lhava noi a hi ka in mai a hi, guitar ka tum a. Te lhipot koma chu kan sem doh na. Milmo Angkoi ka tin na. Milmo Angkoi. Anal ka ve sa, chom le ma ka sa, chom chet le le. Milmo Angkoi na vang mu bang ngai ing. Luan hi luang pum pum in. Na vang ka ngai sim thu. Na siang a hing le ling. Nao bang ei na sang o. Na pu lal in gi bang hing khen siang e. Wow! Kum 3 von toi lou vang khen ding gel sin lungmuang mo lou jen o. Hin khua a ding a ken kang it kang ngai nai hi sian mang tua sa leimin hing khen da hen. Chang khat le. Oh my God, athiam behseh jeng e sopite ho, ija tauve na, itobang mi ahi, lungna tah a la kisem toh, ga mo sem sem a kikhem mama jeng in. Jou la hi vang a toh na het thiam jeng diu ka tahsan u lal la sa. Alhum jun jun nang a dip dap um jeng e sir, kipah behseh jeng hi vang a. Genthei hesoh na na thoh a, tobang a lainat tah a la na na sem chu na. Kei jong nikhat YouTube a reaction kan bol ding ka kinem in. Ipi le hichan chun nga phot kit hitin. Alangkhat a nang hi, henge, Jou pao a na pao ta jong le chun. Hangsing chapa khat na hin na. I nampi u na ngailut tai di ka tahsan in. Nangma ngaidan chomcha nin seipeh thei diu ham? Ngai chu ka ngailut in. Keima ngaidan ahi. For example, hin sei ta leng na. Tua hi Lamka sunga Kol ho, Nepali ho, masanga gam sa Meitei ho jong chu ei pao thiam tah tah tam tah um in na. Paite pao nal jera tho thei. Thadou Kuki pao nal jera tho thei. Hmar pao kisan tho thei na. Hitobang ho hi apenna, Lamka sunga peng jong le hi, amaho hi agui a thisan a hung kivet phat le hi amaho Kol ho hi thotho chu. Tijeh chu ei pao pao jong le koima chan eimi ati deh lou ahi. Amaho mi le sa hon jong ei pao itobang them jong le eimi kiti thei kit lou ahin na. I thisan pa chu um ahin. Kei jong chu Hangsing chapa ka hina dol a, ka pu ka pa pat a Jou la, Jou khola na kicheng jong le na. Ka hina pa chu ken ka sumil lou ahin. Hangsing ka hin, ka hina pa chu hoilai um jong le, ka kam sei hih jong le, kei ka hina pa chu ka het mama ahin na. Nam jong ngailu mama in. Ei la hi nam ngailu kiti le, mi genthei mi vaicha tah tah in nam i ngailu uvin na. I ngailutna pa hi akilang jou pon. Ahaosa ho, anei jou ho, aching athem hon hi nam ngailu, nam ngailu kiti uvin, gal hung phat in, Delhi a jam uvin, Kolkata a kijam uvin, ahilou le Guwahati a jam uvin. Agal a pat hin nam ngailu um um thu gen. Eiho ajong avaicha hon, nam ngaina tah tah ho hi sum le pai kinei jou pon, inchen hahsa tah tah kihin. Hijeh chu kei jong chu mi bang a kinei jou hen lang na. I nam sunga adeh a hi VVO ho, i nam sepai ho, adu angai, ahilou le sila chen adei tobang kigon jou ding hile. Kei hi amaho kipana tah khat kabol nom, ahivanga chu ka inchen ajo lou jeh pan chu na. Ka lungchang hi ana mama jeng. Kei hi nam ngailu tah khat kahin. Mi banga thu sei them jong kahi pon, ahivanga chu kikhel vang chu asei dan jong kahe pon na. San hi chomcha kan. Kipah behseh jeng in chomcha khat ahin sei chen tan. Kipah behseh jeng u Lal. Ka ginchat sangin nathem mama in. Ipi hile nam ngailu khat nahi na jal in na. Tuni chan geiya Lamka khopi sunga i kilungto tauve, i kitoh tauve ti vang uva hi. I kilungto thei lou hi, neocha cha um in na, kilungto thei lou na hi. Hichu ipi jeh ahi dem? Lamka khopi sunga neocha cha kihetkhelna, kitoh louna hung um ji pa, ipi jeh ahi dem? Ken jong chu kasei nom tah khat ahin che. Eimi ho hi, example a, unau Mizo ho na. Amaho lungthim iput jouna poi, mi lungchang hi aneo val nalai in na. Lamkai hina ahilou le, vaihop utna pa, leadership hina pa hi idei behseh uvin na. Khat a kigom ni pa chu idei uvin, ihe uvin, ahivanga chu ilungthim pau chu, kei chilanga, mun khat a kigom le ama hina pa chu abei ding pa hi na asah u chu. Tua hi example a, Paite pau a hung kisei khat chu Lamka khopi video a la, secretary, president ngen assistant secretary pa in ti tobang ton deu dan khat in sei pa chu na. Chi tobang hiu nei ho chu. Ihina themcha khat khat. President ipi ham khat, association khat mo, organization khat mo ahilou le, ipi ham khat a president khat tu jeh ahilou le, secretary khat hi jeh a, finance khat hi jeh a chu ahina pa hi a-itna adalhah ngam lou chu. Chijeh chu kitoh thei lou hin. Kitoh ding deitah tah hi vang, min jong tamtah ngai poi, kikhaikhom jong tamtah ngai poi na. Tu chung gal a bong, kei deidan hile, Kangpokpi lang jong chu CoTU um lou ding. Moreh lang a jong STC um lou ding. Lamka lang ITLF um lou. Min khat seh seh in kikhaikhom thei le hon na. Chi hi ka dei hin. Em hoi, i umna jeh a hi, achomche chomche lamkai ding, i let ding, lal le bou i dei behseh jeh hi, i kitoh thei lou hi. Chu ipi a kikhaikhom ding nang lunggel a um am? Kei lunggel a chu. Government head. Kei lunggel a chu ka dei hile, ipu ipa khang a hi, kisei hi jongle, i het u hin. Ahelou hon, ahet thotho in, akihet mosah u hin. 1919, 1917, 1919 na. Chulai hi Anglo-Kuki War na kitin na. Chupa chu, eiho sei seh seh pon, i gamsung pumpi, India sung pumpi, bana khovel pumpi, leiset chu pumpi in eihet nau hin na. Kuki ihiu hin na. Amin chom chom jongle chu ho chu kasei se deh pon na. Amin chom chom jong um ding hin. Insung khat a jong chu ibon chu ka imin kilou lou chu. Inu min chom hi, ipa min chom na. Achate, achanu achapa te jong min kilou lou hin. Ahivang a chu, insung khat hi thotho hin na. Pa khat in cha ijat ham khat, li le nga ham, gup ham, sagi ham anei chu. Ahivang a chu achate hi, amin chom cheh, amel kibang lou cheh hi jongle chu, pa khat son, pa khat son, nu khat son, son le ha khat hi thotho uvin, insung khat hi thotho uvin na. Kikhen thei ding um pouvin. Chijeh chu, ipi ipi kisei jongle chu Kuki hiuvin na. Kuki seh seh jong kapom lou chu kei chu. Hahkua Kuki nalai kei kei chu. Adi mo. Hahkua Kuki mong mong kei chu. Hahkua Kuki na. Hahkua Kuki hi che do he u Lal bang a he. Ipi jongle i gamsung a hi na, sir pa. Aboi the thu jeng tan tu dinmun a hi i thil del pau, i lungtup pau hi na. Mu mong mong ding a hi na, na tahsan nam, i mu mong mong diu hi na ginchat nam. Ahilou le, mu mala la a, eiho sunga boina neo neo hung pengdoh thei dem ti pa neo khat nang lunggel na ga sei thei da ham? Boina vang chu apeng kigo ji ahin na. Ahung um ji di ahin, ahivang chu imu na di, imu di vang chu ka tahsan. Ajeh chu ipi ham tile, amahon, Meitei hon gam khat kikhen thei lou di, Manipur in chema kai ro ati vang chu amahon agam sunga ei upsah nom talou a, phai sunga para ei del do tan na. Ti, eihon center in ei limsah poi ti ti vang a jong chu na. Amaho jong center kiti hi eiho dinga chu inu ipa hitan. I kitoh lou, i kitoh thei lou jong chu ahet mama jeng ahin na. Phai sunga ei bolna jong ahet mo kipang vang a, hoitah sel a het un. Amaho jong Lamka hung cheng nom talou di. Ei jong phai sung kicheng nom talou di. Chijeh pa chu i umkhom teitei le i kitha gam diu tan na. I kitha gam diu. Chijeh chu center in jong chu i kitoh lou dan u, achom mong mong khen lou thei. Ahi tapoi ti ahet u hin, i mu teitei din ka tahsan. Oh. Kipa um e. Na seinal mama jeng in. Ahile, Vannoi hetna chu Kuki hi tauvin na. Hinga Kuki hi nau na. Le ipi dinga eiho lah hi, aneo neo ajat jat, ging jing jeng thei ahi dem hiche hi. Ahilou le, Kuki chu hi pouve ati nau ham don dau hite. Ahilou le, musit ding ahi ati nau ham ipi jeh a Kuki ding ahi um jing jeng thei ahi dem neocha cha. Alou thei lou a. Deh ding mong ham Kuki. Hiche example khat kan sei ding na. Mihem hi ahung pengthah teng le na. Pathen ahin het a, ahin pengthah teng le Satan in chu lhepna ape jin na. I pengthah lou le vang chu Satan in inung ajui ngap lou hin. Mihem khat ahung pengthah phat le chu Satan in alhep lhep jeng hin na. Chuti vang a hi kitomona thei thu ijat ipi pi ham sei ho vang chu aum ding mong hin, ma jong ma deh lou ding. Hiche ho ahung um a, hiche ho i palgal kai teng u le na, hung kitoh tho tho ding. Hiche jo hi Satan natoh hin na. Thohhat phot ngai. Thohhat phot ding. Henge, kipa um behseh jeng ipi le. Kipa um e, hichan chu nam thu i ga sei nau hin tin, tuhin entertainment neo khat. Ajo a bul langa kana sei in, U Lal hi ipi belt ham, black belt ham, green belt ham ti pa hung chu ga dong kit u tin. U Lal, het khel lou le o. Na neo a pat na kung fu nahung lunglut ham, ahilou le ichan na pha ham, koi ham na master pa hi na. Hoilai gam a na kijil ham, kung fu jong na them mama jeng in. Hiche neo khat nan sei thei da ha. Kei hi, ka school kai lai pat a na. Ka kijil til til vang chu master kana nei pon na. Ka loi ho mi thum toh. Singngat a ka chen lai, ka neo khat ka hi nalai in, class 3 bou ka sim nalai in na. Chulai hi Lamka a tua hi nute bazar ham, tua hi ka gel gel nute bazar lai ham khat a chu lekhabu kijo a na. Chulai hi Bruce Lee Kung Fu sona, Kung Fu bu ti tau te na. Ajat jat Kung Fu bu tamtah kijo in tua nute bazar lai pa hin tua hi ka gel gel ka he kit, ka he chen tan. Chulai hi Kung Fu bu cho dinga ka hung. Chulai a Kung Fu bu. Kung Fu bu. Lekhabu Kung Fu jil theina ho na. Lekhabu a kijih chu. Alim toh picture toh anoi a hi, step kijih na. Step ho kijih a. Chi vek kom kom a kana kijil u hin na. School a hi lekhabu la chu Kung Fu bu khat jong ka jaosa. Hap ahung i phat le keiho, ka loi ho toh. School hang langa hi thingnoi la hi hap sunga chu Kung Fu kana kijil jiu vin. Chujou phat le, achom lam hin sei kit ta leng, 1997 gal lai tah kiti ta le na. Chulai tah hi, chulai hi Chandel District a Molnom kho a um Master Minlom kiti na. Minlun. Minlom. Minlom. Master Minlom, Chandel District a Molnom kho, Sachih khosa hin na. Ama koma hi, chulai hi, lha thum, lha li tobang kana jil uvin. Chujou phat phat hung che tou jia, chulanga gal jou peh peh nai 2007. 2007 kum a chulanga Master Khamsuan kiti na. Master Khamsuan. Master Khamsuan, ama hi Kol lang mi, Burma lang mi hin che, ahivanga chu Lamka hung um hitan na. Ama hi black belt ana chai mong mong khat hin Master Khamsuan koma chu lha thum tobang ka jil kit uvin. Chujou phat a hi Burma lang Pi Dota jong na, lha gup kana che kha in. Kei toh ka loipa khat toh. Chuteng chu kana jil in, ajilna lang pa vang sangtah vang kei pon red belt vang kana chai. Oh. Ipi phatchomna um dinga na ginchat na Kung Fu na jil ham, na lunglut jeh a na mo a jil ham, lou le tahsa dinga damthei na hiti a na jil ham. Kei, chom lamang sei. Ka neo a pat a chu kana lunglut mong mong hin na. Lekha vang ka nu ka pan le, lekha sim, eina sim sanga chu kei lekha ka lunglut lou na. Lekha vang ka lunglut mong mong le Kung Fu bou kana lunglut hi. Ka neo lai pa hi Bruce Lee hi kana ngaisang le na. Nikhat ni le kei jong Bruce Lee tobang bang ding tia kana kigel a na. Ka lunglutna pa vang chu kana chepi hi na, ahivanga chu eiho incheng jou lou kei pa chu itupna chan vang kilhung lou lou na. Kana jil na, ka khut jong chu ka veilang pa jong kana suhboh hin na, chulai. Agu tong a, chulai thi a kipe hin na. Bong hi chu achi. Chi phat a chu Doctor Hegin le Doctor Nando in operation eibol u hin. Tu kal hi Kung Fu na bol talou ding hin, chulai hi abong hi tan thi a kipe tan chi, na ngah ding tai ti phat a chu ka ngah, ka holsan kiti le na. Tua hi ka bol ngam talou ta, kom ta. Oh, nang koma chu inop le jil thei chu na, jil, basic be. Jil vang chu jil thei tho chu. Kipa me sir pa, ipi jong le, Kung Fu lam thun ga sei jong le, mi chu la na thip mong mong ding ginchat ahin. Henge sir pa, nang hi talent chom chom nei mi na hin na. Ipi jong le, jou la na khanglen na hin. Kuki hi na pom mong mong hinam, na Kuki hi adih chat ahi tia na pom ngam hinam, ti pa neo khat nan sei dam. Chu jou ho chu kin, Pute, Joute chu ka demna man ahipon. Abang bang hin, Thadou te na, abang bang Kuki pom lou umin, abang Paite la ang Kuki pom lou umin, Zou la ang Kuki pom lou um jin na. Hichu nam thu ka seina hi pon, nei hethem uvin lang. Nangin Kuki hi alou thei lou ahi tia, na pom chet mong mong e nang. Mi mantam khat na hin na. Ken vang ka pom chu. Koima chan sei hi jong le na. Kuki hi ve, i hiu ve ti hi jong le kei chu, ahisa ka kikoi in na. Mi jouse jong i hi soh kei, anom ho jong Kuki, anom lou ho jong Kuki tho tho. Ajeh chu ipi ham ti le. A proof na chu 1917, 1990 a hi, i pu i pa te hon gam le lei huhna hi, Anglo kikhual ana sat uvin na. Hichepa hi, British ho, leiset, vannoi leiset. Vannoi leiset i hetna hi. Chujou phat le, masang jong kan chu kan sei kha tan. Ei tribal mi ho, Naga kiti lou se na. Sepai lut di phat le jong, koima Zou mina sepai lut, Paite mina lut, Vaiphei mina, Simte mina lut, ti ti um kha lou chu. Ipi tribe mina para sepai i lut thei uvem ti pa chu. Kuki mina i lut tho tho hi na. Chujou phat le, Kuki anom jong, anom lou jong um nalai hin, apom thei lou jong um nalai hin. Hichepa chu, amahon ahet them nai lou jeh hin na. Alou thei lou hi Kuki, i kikhai khom nau jong hin, i pom jong i pom diu hiuvin. Hiche i pom lou ahile khonung le hung boi thei ding ahin, jong, i galdouna pau a hi, i pankhom theina um sun, i thiu jong le Kuki mina i thiu, min ei tha jong le Kuki mina i tha tho tho hin. Ajou pau khat pa jong chu, phai khosung hung boi tila Zou kahi kiti vang a jong chu, amahon Zou ahet kha lou chu. Paite kahi ti jong le amahon Paite ahet kha lou. Kuki bou a ei tha tho tho hin. Ei kinom jong le, Kuki. I nom jo, i nom hi jong le Kuki ki tho tho hin. Ken vang Kuki ka pom mong mong hin. Apom lou ho jong chu Kuki tho tho. Pam behseh jeng e, tua sei chu het chen te uvin na. Ama jong Zou kampau a pau ahi vanga chu Kuki ahi dihtah a kihet chen kipapi um lheh jengin. Ipi le sopi u le naote ho, mabana jong ajat in vet jing diu hin, u le la pana hi na. Film album ang hin bol kit mai thei e kho le. Film ijat na bol e, full film? Full film a vang chu ni ahin na. Response, audience a pat negative, positive feedback um nam, pha nam, film bol? Dei bang jou hi jong le na. Ama hi keiho lai a chu, camera ho jong na changkang behseh nai lou hin na. Ahoi tah tah jong kimang jou lou hin. Ahivang chu a story langa chu ka vet le chu. Pha ka sa tho na chu. Ken jong kana ve in, na bol hoi mama jeng in acting khu na, natural thet jeng in chu. Ipi le sopi te hon Ulal film bol hon na vet pi uvin lang YouTube a um mai thei hin. Henge sir pa ban chal kit hitin na. Ini politics thu, gamsung thu sei ding hi pon jong le kan modoh kha in ngaidam in lang. Tua hi na mi na sa te na. Anoi leiset a Kuki chate ti tau te. Kuki chate koma ipi tu chung gal a hi seinom na ga nei em, i panlah di dan ho neo khat ga houlim o, chaina dingin. Ka seinom tah khat chu na. Gal nei hi uvin, meichang a kap sese, mi ga tha sese, gal do dan hi de, ahi chom pon na. Te kei ka seinom pen chat tah chu Jiribam le Dimapur line hi kikha tan thei le na, Moreh line kikha sa na. Chelang Tedim road le i kha sa u. Te chu Jiribam le Dimapur line hi i kha tan diu. Ti hi number one a i mi sa ho ka vaihah nom in, ka vaihlah nom in. Government ahilou le, ipi ipi center in sei jong le, gal nei hin, i galte ho neh le chah chu akitol lutna pa chu na, i kha lou a phamo ahin chi. I kha tan teitei ding ka, i mi sa te ho ka vaihlah nom pen e. Tua sei chu hi soh kei uvin, gal nei hi uvin, amun a cheng ho lampi kom la cheng ho kiti le, main road langa, National Highway panga cheng ho ma. Hiche i melma teu, neh le chah pu gari hi kha tan ding ti pa nang lungtup hi chu na. Hiche mi jousen adei khat jong chu hin, ahin na Jiribam lang kho National Highway a adei dei kipo u. Gari kibon nung la train kibon thei kit lou na. Train a nom diu va Khongsang chan hin kipo kit thotho u chu. Hiche hi aboi lheh jengin, lainat um lheh jengin na. Ipi jong le, sir pa, guys, extra na vet diu hin bonus. Ulal hi kung fu thiam khat ahi jeh chu, kino the thu vang kati poi, step khat step ni chu show hin bol ding hi. Oh, tun na ve tau te show bol pa chu. Tua hi ka naopa, Tony jong actor khat hin adoh a, chomkhat kan vel lha de hi. I vet di mai na, Ulal. Ma ha Master Lalpu hin ken nang ka ja mama in na. Na khat kihin phei o sir ni ken khan te. Kati je. Kong kikhoi jeng hon te, oh guys, ama ang master hin kei vang chu self made. Athim mong mong. Man thei na. Le, again. Chen che, kipa me sopite ho. Na them mama jeng in master ga kivet sa chu na. Tun neo khat to mun in step dan na ga tho te mo. Kei nei tong kha hin nang. Block hin na. Kei ho Shaolin a hin, Shaolin a hi block number 5 ta min. Block number 1, 2, 3, 4, 5. Hiche pa chu na. Chulai a hung di pa chu, chulai a one a, chulai a scheme a, chulai hung di pa chu kitat suh na. Chulai hung kivai di pa chu ki block kit a. Chule, chulai hung di pa chu ka kibol kit na. Chulai a hung leng di pa chu ka kidang kit chu. One, two, three, four, five. Jeng lom chu. Na le, tinga ki post te khat ve. Ok, sopite ho, hichan chu tan tin, manmo tah a gamtin, gamtang kan sei khom an jong le, sei khel bol khel mal kingaidam un tin na, U Lal jong mi nom tah ahi ti chu ka hedoh in, ama jong Kuki support khat ahin, kipapi uvin, maban a jong ama hung machal ding in tin, aji acha toh jong. Hinge tuhin ipi jong le achaina keiya vechai ho jouse chunga kipa thu kan sei in, aban ban a hung machal diu ti chu kan phong e. Ki U Lal. Bye bye ga bol o, nam mite. Bye bye.